Señor Dowers, si bo banda tambe pa sigui e reunion aki di cerca, tambe pidi pa mas aclaracion, pero mi a sinti cu fraccion AVP tambe tabata toch wel critico di e proceder di husticia den e tema aki. Bueno, bon tardi. Si, ta asina cu nos a pidi claridad, pasobra cu hustamente falta claridad den e caso aki. Si bo tene cuenta cu Ministerio Publico a sali pafó cu un declaracion creando e impresion cu a merca e polisnan como verdachte, pero cu ta bisa cu no sa verdachte di kico y no sa tampoco si nan ta wordo onderzocht. Zij por recibi un conferencia di prensa caminda bo mes ta haci pregunta. Ke men eigenlijk nan a crea duda den nan mesun handelen. Awe ta bin claridad cu tin un investigacion cu nan a wordo aangemerkt como verdachte y logicamente ta crea mas pregunta cu contesta, pasobra cu tur hende ke sa nan ta wordo verdachte ora di kico exactamente y e gobierno ta bisa cu Ministerio Publico kennelijk no ke duna un indicacion di kico nan ta wordo verdacht. Ke men nos no a haya hopi mas claridad, pero a lo menos ta duidelijk si cu nan no a haya e proceder di e polisnan aki completamente normal, pasobra normalmente asina cu si bo ta haya cu e ta mustra hopi cla esaki ta un comportacion aceptabel, e ora bo no ta merk nan como verdachte. Esaki ta un punto. Mi ta kere otro punto cu nos a bisa ta si cu nos ta kere cu, y logicamente bo mester cana un onderzoek y mester ta tuma su tempo, pero mester bin claridad a lo menos kico ta e verdenking cu tin y si esey tuma lugar. Mi ta kere ora en todo caso ta bira cla pa tur hende cu e cos aki ta wordo trata di un forma objetivo y cu tur e pasonan cu a cana ta esunnan cu mester cana normalmente den un caso asina kinan. Loke cu mi tin cu bisa cu ta cla y mi ta spera cu esaki ta un les pa tur hende cu comunicacion, ya, e era di comunicacion a cambia. Awor aki nan bo ta mira cu si abo no ta proactivo y duna informacion corecto, pasobra sali duna informacion cu bo no sa no ta yuda tampoco, pero bo mester hopi bon prepara pa duna informacion, pasobra si abo no ta duna informacion, informacion lo wordo duna door di otro hende. Ora cu bo duna informacion cu no ta cuadra, esaki tambe por wordo mira como informacion of cu bo ta gaña, anto cu bo ke crea un expectativa of un sfeer of duna informacion cu no ta cuadra pa asina ey bo hiba e cos den un direccion cu no tanto. Mi ta kere cu esey den caso cu nan ba mira y mi ta kere cu tur esnan cu comunica probablemente a comunica cu bon intencion, pero laga nos tuma como les pa ora nos comunica y mas rato comunica en duidelijk y comunica cosnan cu bo sa cu y si bo no sa tambe bisa ora bo sa cu mi no sa y si bo no ta bo responsabilidad pa comunica, laga e den man di esun cu tin cu comunica.